Piv zo aet? Ata! Kaer eo. Yann, penaos emañ an traoù en ti-mañ neuze? Mat. Mat a-walc'h ez a ar stal ganin, ma kerez. Mat a-walc'h? Met mat a-walc'h zo heñvel a-walc'h ouzh fall a-walc'h. Ah ya, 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 komprenet 'm eus, ya, ya. Kaourentina eo. Ah ya. Met a-wechoù ur vaouez dimezet n'eo ket heñvel ken ouzh ur plac'h yaouank. Peus nemet gwelet va graet din-me. A-raok dimeziñ e lavare amen da gement ger a lavaren. Met bremañ din-me eo da lavaret amen. Ha da blegañ atav. Met petra zo o c'hoari ganti 'ta? Me, me mouzat a ra pe penn kalet eo pe, pe trenket eo ar gwad enni abaoe m'he deus ur bizaoued ouzh he biz-gwalenn. Ket, Kaorantina a zo ur vaouez kontig ha fur atav, mat eo d'ar re gozh. N'eus ket da glemm ganti nemet un druez eo. Ha petra zo un druez 'ta? Ar wech kentañ 'ma gwelet anezhi E oa aet bihan va c'halon, ker brav, ker fur, ken koantik oa. Ah. Da bardon ha Folgoad oa. Ah, ya, hag... Ha petra edo lavaret dit neuze? N'en tra ebet ken sebezet oa gant Intron Varia ar Folgoad. Ha gwelet an eskipien o tont er-maez da an iliz gant o zokoù begok hag o bicher kamm. Ger ebet. Ya. Hag, hag an eil gwech An eil gwech oa da foar al luioù bihan a Elez-Neñvenn. Ah, mat, hag... ah, ah, chouret e poa ganti neuze. N'em boa ket oc'h ket bet a dro da glevet anezhi kement all a, a vleñj a yoa gant ar chatal. Hag ouzhpenn-se e yoa kroget El leue bihan e traoñ e lostenn da zunaniñ 'giz ma vije bet o tennañ e vamm. Oh. Ah, hag an drede gwech neuze? An drede gwech a oa e Plouzeniel evit ar veilhadeg e brezhoneg. Ah, hag e petra edo lavaret dit? Ne doa ket bet amzer da gaozeal gant Jo Kermoal. Ah. Ya, Jo a zo mat da gaozeal. Ya, met ken Ken strobinellet e oa gant ur seurt kanfart dirazañ. Hag ar pedervet gwech? Ar pedervet gwech e oa e gouel an Erer Kozh, Les Vieilles Charrues e Karaez. Hag eno e oa bet er pezh toumpi, er pezh cholori en trouz gant ar sonerien ae prenet emo a-sal en disk er bladenn gant EV. Met kement all a drouz a yoa ganto E veze ket klevet, n'em eus klevet ger ebet diganti. Oh, mat, ger ebet! Ah ba setu aze er vaouez a zoare vat, rak peurliesañ int troet da c'hlabousat ha da zraliañ lann neuze. Ah, boas eo din da gaout un teod reir ivez. Mat evit teod Kaorantina amañ n'eo ket reir, ya. Ah. Rever eo zoken. Evit lavaret ar wirionez dit, Kaorantina amañ he deus teod ebet. Teod ebet? E petra signifie an dra daoust hag deuet eo da vezañ mut? Mut pesk! Mutoc'h eget en aval-douar, mutoc'h eget er boutok, mutoc'h eget er votez-koad. Oh mat, he, mutoc'h eget er votez-koad? Oh ma mat, ma n'eo ket falloc'h an dra-se? N'eo ket falloc'h sur, me zo o vevañ amañ, e tamm trouz ebet en-dro din, me zo e-kreiz ar peoc'h amañ, ya. Oh, ar peoc'h, oh mat, na pebezh teñzor burzhudus! Oh, rak du-mañ, me 'gleve hep ehanañ va hini gozh o vlejal, o roc'hal, o soroc'hal, o yudal, o yudal pan deiz. Ha n'eo ket tout, a-wechoù e tihun e-kreiz an noz aze da zibunañ din litanioù ha ne vezont ket kavet e buhez ar sent. Mat, na Yann, na te zo un den eürus. Eürus on, ma kerez, koulskoude me garfe klevet anezhi na pae ket nervus he mouezh o kaozeal. Rak dre forzh bevañ amañ e-kreiz ar peoc'h e teu va divskouarn da voudinellat ha va fenn da dreiñ, un den yac'h a rank kaout un tamm. trouz en-dro dezhañ evit dalc'h ar kompagnunezh dezhañ. Ya, met trouz 'peus c'hoant glevet, emañ 'peus kemet dont du-mañ gant da lein disul, ha neuze e klevi trouz forzh pegement. Ya, met a-raok ma po lonket da begad boued kentañ e peo paket ur c'hastad poan-benn, me lavar dit, o klevet va hini gozh o fraoñval gwashoc'h eget kelien e-barzh ur voutailh. A c'hell bezañ, met me gav din emañ erv Karantina d'an traoñ. Ata, Kaorentina, mat ar jeu ganeoc'h. O liv, liv ar yec'hed a zo warnoc'h, doare, oh ya. Abaoe m'oc'h dimezet amañ gant Yann, emaoc'h ket da glemm, kea. Ya. Ha te ivez, Korantina, taol da bouez aze war ar gador 'ta. Ma c'helli ober un tammig diskuizh, disterniañ un tammig bihan, kement all a labour e peus d'ober war-dro an ti. Brav an amzer, hein, Kaorentina. Ya, nemet bon, serr an traoù er parkeier kea. Ya. Er, er banne a rafe vat. Er banne glav evel-just. Mat, bon ba, Poent eo din mont d'ar gêr ivez rak chomet eo al laezh war an tan du-mañ. Allez! Chom a ran neuze. Oh. Kenavo da bot neuze. Oh ya, Yann, eh, Yann, er vaouez vud emezout. Oh ya, eh, eh, homañ zo mutoc'h eget un tamm koad. Gast. Eh, a-wechoù mestra eo e-giz m'he dije c'hoant lavaret un dra bennak. Ya, me a garfe gouzout petra he deus c'hoant da lavaret. Ya, e dal, me 'm eus klevet anv ur medisin bras hag a oa reiñ ar gaoz d'an dud vud en-dro. Oh ya, O lavar din 'ta petra eo e anv da hennezh ar medisin ha pelec'h emañ o chom rak me zo prest da reiñ an hanter d'ar va leve evit degas ar gaoz dezhi en-dro. Eh, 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 taol evezh, eh, diwall, eh, arabat mont re vuan. Rak pa vo deuet ar gaoz dezhi en-dro, eh ba, Ha piv a c'hoarvezo ha petra en em gavo? Oh, petra en em gavo klevet a rin e mouezh flour ha karantezus. Ya, met geier a glevi ivez. Ha perak e lavarche geier? Rak an holl dud a lavar geier, Yann. Hag ar merc'hed dreist ar re all! Re wir eo. Ha pa lavarche ur gaou bennak bep an amzer, Andrei a zigaso un tammig holen, un tammig c'hoalen en va buhez goulañ. Ya, met trouz a glevi ivez pa zeuit diwezhat d'ar gêr. Met morse ne deuan re ziwezhat d'ar gêr. Ah, Yann, pa pez lakaet un dra bennak te en da benn, pebezh pennog a zen out, hein? N'eo ket en va rer eo sur. Ah, bon, dal, allez, skrivañ a ran dit neuze anv ar medisin. Allez. Ya. Bon, mat eo dit? Ya, trugarez dit, trugarez dit. Allez, kalon vat deoc'h neuze. Ha? Hag ken ar c'hentañ, ha Yann, mat, er vaouez vut, ah, pebezh den eurus! Ah, tremenet mat eo an traoù. Amañ eo bet war an daol gant ar medisin. Abalamour bremañ e vez graet an traoù en-dro er gêr arabat lakaat re a vizoù war an ospitalioù. Met e toare eo deuet mat an traoù gantañ. Ha mall em eus da welet anezhi, o ket, da glevet anezhi kentoc'h. Yann? Oh! Pelec'h emaout? Oh! Komz a ra, kaozeal a ra. Oh, pebezh burzhud! Oh! Oh! Intron Varia ar Folgoad hag c'hwi, aotrou medisin, ha te, Per, va c'hamarad bras, mil drugarez, mil bennozh Doue deoc'h. Ma bremañ e klevi 'vat! Kement a draoù a zo war va c'halon. Oh, mes Kaourantina arabat deoc'h skuizhañ ho mouezh. Chomit aze da ziskuizhañ ha me zo vont da inkantiñ ar c'heloù mat d'an amezeien, d'ar vignoned ha d'ar gerent. Chom amañ! O klask digarezioù emaout evit mont da c'haloupat? Me mont da c'haloupat? Ya, mont da c'haloupat ha da zebriñ tout ar stal er bourk. Ha me, ha paourkaezh maouez, rankout ober tout al labour er gêr. Ha gwisket gant truilhoù ha pilhoù, n'out nemet un hanter-zen. Mais selloù ganin, Corentina. Ne selaouin netra. Hag arabat dit mont d'ar bourk chom a ri amañ. Un dal gwennek ebet e zigasez er gêr. Oh, alato selloù ganin, Corentina. Ne selaouin netra. Me eo ar vestrez en Tibr. Hag an aotrou-mañ o klask an tu da vont d'ar c'haloupat er bourk da c'hoari bouloù, da zispign arc'hant ha da lonkañ banneoù gant e gamalad Per. Ba hennezh arabat dezhañ dont ken en ti-mañ hag arabat dit mont gantañ ken. Da lato Per eo en deus roet anv ar medesin, Per eo en deus saveteet ac'hanout. Oh, me un teod flemmus eo, ur gaouiad hag ur merc'hetaer. Arabat ket dont amañ ha diwar hirio arabat dezhañ lakaat e rer en ti-mañ nag e rer na netra all ebet. Oh, selloù ganin alato Karantina. Sil ropeoc'h. Lezirek out evel ur velc'hwedenn. Ur velfedenn, me? Ya, avius out evel ur naer-wiber. Oh, un naer-wiber, me? Piz out evel un tous. Un tousog, me? Ya, ha drouk out evel ur bleiz. Ur bleiz, me? Ha marlouk out evel ur pemoc'h. Ur pemoc'h, me? Ya, ha lorc'hus out evel ur pav. Pav, me? Ya, ur pav, tamm teilhot. Corentina. Ma n'eo ket un druez. Ur vaouez ken devot, dimezet d'ur pec'her bras, hag a ra bemdez ar seizh spered kapital. An avi, an diegi, al lountegezh, ya, ar pizhouni, a vuanegezh Hag an orgoull. Ah, c'hwec'h a zo. Unan a vank. Al luxur! Oh, deomp kuit a-raok ma teuio bourr al luxur da c'hoari ac'hanon en desped din. Bourr al luxur? Salud deoc'h en ti-mañ, ki-kal hag all. Sell 'ta piv Hor c'hamalad Per Hor c'hamalad Per Bet taolit ho pouez 'ta, Per Ma vo roet deoc'h ur banne gwin Ur banne Ur banne da be? Oh, ni hon eus joa ouzhoc'h, Per. Joa ouzhoc'h. Ya, met sachit hag a deoc'h, setu. Ya, dezin, me allez ur banne. Allez, sachit gwin da deoc'h. Hag ez in da gerc'hat ur banne hini-tre ha d'ober ur banne kafe deoc'h, Per alato, am c'hamalad bras. Hor c'hamalad bras. Na Yann, na pebezh burzhud, na te 'peus chañs ya! Abaoe m'eo deuet ar gaoz nag ar Tina en-dro eo n'anavezan maouez ebet hag o kaozeal ken flour ha gant kement a furnez. Ya, dirak an dud, mes er gontell da droad àr an daou du eo. Abaoe m'eo deuet ar gaoz dezhi en-dro, Me zo o vevañ amañ gwashoc'h eget en ifern. Alato, gwashoc'h eget an ifern. Ya, dre a deod he deus deuet bremañ dezhi a ra kemez trouzal, sutal, yudal, storlokañ, soroc'hat. Ma n'eo ket gwir, alato. Hag ouzhpenn-se, gaouiadez eo. Hein? C'hwezhez ket ha petra deus lavaret diwar da benn. Non. Toare e teuez amañ te Da glask gwin? Ah! Ah! Oh, ar c'hast, ar buten! Oh! Na keuz am eus da vezañ roet ar gaoz dezhi en-dro. Ya, keuz am eus ivez da vezañ dispignet an hanter d'ar va leve evit en em lakaat amañ en dienez er vizer vrasañ. Ha ha! Penaos kaout ar peoc'h en-dro bremañ? Ya. Me ne, ne welan nemet un dra. Peseurt tra 'ta? Ah ba, d'ur vaouez glabouserez, e ba, penaos, er gwaz bouzar. D'ur vaouez glabouserez, er gwaz bouzar? Ya, ar gwellañ tra 'peus da ober eo ober an neuz da vezañ bouzar neuze. Met bouzar glor neuze, bouzar paotr, met bouzar penn-da-benn. Ha pa welo Kaorentina ne respontez ket dezhi ken, e va neuze e roio peoc'h dit. Ma, me a reio an neuz da vezañ bouzar, nemet penaos ober se. Ah, sell, eh, ar bladenn ho peus prenet en Erer Kozh, EV, Ya. eh ben, eh, lakaat a ran anezhañ en-dro, hein, ur pezh trouz gantañ. Ha neuze, ober a ri an neuz da vezañ bouzar, bouzaret gant an trouz ma kerez. Mat eo, allez. Emañ eo. Amañ ez eo mekanik modern. Penaos e lakaez an dra-se en-dro 'ta? Nevez ganto gast. Chomet eo bout. Attends. Allez, pelec'h emañ Kaourantina? Oh, gast da hast hag en en-dro. Kerzh da welet ha n'eo ket erru. Ah! Spontus eo! Ah! Ah! Mat! Oh! Spontus eo 'ta! Spontus eo! Oh! Mat, Yann! Oh! Karantina! Oh, mat! Spontus eo! Deuit 'ta! Met petra zo c'hoarvezet? Oh! Taolit taol kafe war ar bern teil, rak demeus tamm kalon ebet da lonkañ en tra goude ar pezh a zo c'hoarvezet. Petra zo c'hoarvezet gant Yann? Met dabot p'edoc'h oc'h aozañ kafe. Ya. Eh ba, 'meus lakaet ar bladenn en-dro, an hini ho poa prenet en Erer Kozh. Vieille charrue? Ya, met regret avat. Setu bouzaret Yann. Bremañ eo bouz ar gloar ne glev nentra bet ken. Met e bado ket. Dabot e klevo. Me soñje pado rak Ingavet e oa ar memes tra gant va zad-kozh er brezel 14 gant ur pezh kanol ha chomet eo bouzar betek fin e vuhez. Oh mat, oh paourkaezh Yann 'ta. Oh, deus ganin. Oh, allez, azez. Oh, paourkaezh Yann. Kaourantina geaz. Oh, allez, kalon vat deoc'h bremañ neuze. Mont a rankan. Allez, kalon vat deoc'h. Kenavo. Yann! Yann! Klevet a rez? Yann! Da vaouez eo! Da vaouez muiañ-karet! Korantina! Yann! Klevet a rez? Kenkoulz e vefe din komz ouzh ur c'hi pe ouzh ur c'hazh. Peger brav bezañ bouzar, tudoù. Ah. Bremañ ne glevan ket ken nag ar sotonioù, nag ar morjinerezh, nag ar geier gant an dud. Oh, Korantina, arabat klask medisin ebet war va zro, me zo mat evel-se. Hag an dreiñ a ziskouez tudoù, daou bried evit bezañ eürus asambles e rank bezañ an eil mut pe egile bouzar ha mat an traoù evel-se. Ma biskoazh kemend-all. Voilà, c'était. Setu trugarez deoc'h hag ar Vro-Bagan a zo gant ar c'hoari bremañ neuze kov ha kof disul a zeu d'an Anteg e Lokournan hag d'ar 25 da c'houde-se e Kastell-Paol. Kov ha kof. Setu, trugarez Jo. Adieu mat an holl. Setu klozet an abadenn gant ar pezh-c'hoari berr. Me 'ran trugarekaat ar re zo bet war al leurenn, tud barrek dre vras.